إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم ومن بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. ثم قال وقال يزعم الناس أني أكرم بني آدم على الله من هذا، بل هو أكرم على الله مني. وقال, ujar Nabi Musa, يزعم الناس أني, menyangka oleh manusia, أني, bahwa aku, أكرم بني آدم, sapaling mulia manusia atas Allah Ta'ala. Ujar Nabi Musa ketika batamu lawan Nabi Muhammad, يزعم, bubuhan, يزعم الناس, menyangka oleh manusia, أني أكرم بني آدم على الله, bahwa aku lebih mulia atau sepaling mulia anak Adam di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, من هذا, daripada ini, ini Nabi Muhammad. Sakalinya بل هو أكرم على الله مني. Ternyata dialah, dialah Nabi Muhammad, أكرم على الله, lebih mulia di sisi Allah daripada aku. Jadi ujar Nabi Musa, urang banyak menyangka, urang banyak menduga bahwa aku ni nang paling mulia. Ternyata lain aku nang paling mulia. بل هو أكرم على الله مني. Bahkan dialah Nabi Muhammad ini nang paling mulia di sisi Allah daripada aku. Nah, Jadi Nabi Muhammad, Nabi Musa maakui dengan kehebatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Nabinya mulia, umatnya pun jua mulia. Mudahan kita dimuliakan Allah Ta'ala. Kita ini handak mulia, sebenarnya manusia nih ya bahira kaya urang jua, biasa haja. Cuma bilanya ada di dalam awaknya nih baisi benda nang mulia, insya Allah dimuliakan Allah. Pertama, nang maulah manusia mulia tu baiman lawan Tuhan. Baiman. Nah, kita alhamdulillah baiman. Nang kadua baagama Islam. Nang katiga jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya kita nih jadi umat Nabi nang lain, kada mulia kada. Nah, jadi umat Nabi Muhammad ini termasuk adalah berkat Nabi Muhammad kita mulia. Yang keempat, di dalam diri kita ini ada ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ada ilmunya Nabi Muhammad di dalam diri kita, Allah akan memuliakan sebagaimana Allah memuliakan Nabi Muhammad. Karena ujar Nabi, "Al ulama warasatul anbiya." Apa nang didapat oleh nabi-nabi, ulama dapat jua. Nah, sebelum jadi ulama itu, jadi urang nang belajar dulu. Insya Allah buhan ikam jadi urang alim barataan, mudah-mudahan. Rasaakan ja ikam, lain penghargaan Allah Ta'ala lawan urang nang beilmu tu lain. Duduknya lain, makanannya lain. Hah? Bandingkan ja ikam. Tapi Ustadz mandoakan mudahan ikam jadi urang alim barataan. Tahu tu ikam kena. Nah. Nang guru-guru, buhan anu masukkan ke dalam. Yang lain di luar, yang lain di luar ja. Nah, nang di luar tu buhan urang main bedom, buhan urang-urang nang batato. Nah, tapi nang di muka-muka ini, wah, makanannya nyaman-nyaman. Itu di dalam dunia, apalagi di akhirat. Kemuliaan urang beilmu ini, napa yo? Kawa memberikan syafaat lawan urang nang lain. Nah, itu. Nah, itu. Mudah-mudahan kita barataan mewarisi ilmunya Rasulullah, ya kah? Berkat Nabi Muhammad, ujar Nabi Musa, "Aku kira manusia mereka menyangka bahwa nang paling mulia tu aku. Ternyata bal huwa akramu alallah minni. Tapi ini nang paling mulia daripada aku, yaitu Nabi Muhammad." Falamma jawazahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baka. Faqila lahu ma yubkika? Qala abki lianna ghulaman bu'isa min ba'di yadkhulul jannata min ummatihi aksara mimman yadkhulul jannata min ummati. Falamma jawazahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manakala Nabi Musa melewati Nabi Muhammad. Imbah sudah batamuan, batamuan, pandiran, saling memuji, bahkan Nabi Musa maambung Nabi Muhammad, "Pian ternyata nang paling mulia, ya Allah." Bah, besulisihan, baka. Siapa baka? Nabi Musa. Manangis Nabi Musa. Faqila lahu ma yubkika. Lalu ditanya orang kepada Nabi Musa, "Ma yubkika? Apa yang menyebabkan engkau menangis? Kanapa maka pian menangis?" Nah, Nabi Musa imbah batamu Nabi senyum-senyuman, bapandiran, sakalinya imbah bulik Nabi kita, Nabi naik, nangis Nabi Musa. Jadi jar urang, "Napa maka pian manangis?" Qala, ujar Nabi Musa, "Abki, aku manangis ni tahukah? Abki, aku manangis lianna ghulaman, karena ada seorang pemuda, ghulaman, seorang laki-laki, bu'isa min ba'di, yang diutus sesudah aku." Bu'isa, nang diutus jadi nabi sesudah aku. Ternyata napa? Yadkhulul jannata min ummatihi. masuk surga, min ummatihi, daripada umatnya, aksara mimman yadkhulul jannata min ummati. Lebih banyak, ternyata umatnya lebih banyak, mimman yadkhulul jannah, daripada orang nang masuk surga dari golongan umatku. Itu jar Nabi Musa nang maulah aku menangis, nang maulah aku sedih nih. Napa? Nang maulah aku sedih, yaitu padahal Nabi Muhammad ni tadudi, ya, tadahulu Nabi Muhammad kah, tadahulu Nabi Musa kah? Tadahulu Nabi Musa. Jauh jaraknya Nabi Musa lawan Nabi Muhammad. Nabi Isa lawan Nabi Muhammad. Nabi Isa ni nabi nomor 24 daripada nang 25 tuh. Itu jar 700 tahunan hanyar lahir Nabi Muhammad. Imbah Nabi Musa, Nabi Isa meninggal, 700 tahun kemudian lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan saikung nabi nih jaraknya. Kira-kira tuh 700 tuh zaman siapa ya lah? Zaman Majapahit kah? Jaka wayah ini nih, ya kalo kita wayah ini nah, lawan zaman Syekh Arsal Al-Banjari itu sekitar 300-400 tahun. Mungkin ya di zaman Majapahit bahari itu, atau di zaman nang Sultan Muhammad Al-Fatih. Nah, kira-kira itulah. Nah, jadi nang maulah aku sedih nih jar Nabi Musa, inya tadudi. Tadudi padahal nih laki-laki, gulaman, seorang anak laki-laki nih. Tadudi padahal. Ternyata inya kawa membawa umatnya masuk surga barataan. Tabanyak pada umatku, ujar Nabi Musa. Masya Allah. Mudahan kita termasuk orang nang dimasukkan Allah ke dalam surga. Bangga kada kita jadi umat Nabi Muhammad ya? Alhamdulillah. Nah, tuh. Nabinya disayangi Allah, umatnya pun disayangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ikam ada di dalam dirimu nih ilmunya Rasulullah. Jangan minder ikam lawan orang nang sakulah di luar. Orang sakulah di luar bukunya buku bahasa Inggris ditulis oleh West Neo Neo Neo. Buku bahasa apa lagi? Tapi ikam Imam Sayuti, Imam Nawawi, di situ tulisannya qala Rasulullah, qala Allahu Ta'ala. Wah, hadis Nabi. Masya Allah, itu ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bangga kita. Jadi apa Ustaz, kena anak ulun tuh kena mun tuntung kitab tuh. Jadi haja, jadi manusia jua. Nah, ikam seikung gan ulama tuh lah di kampung ikam tuh. Bercahaya kampung ikam tuh. Ikam seikung aja, apalagi bertiga. Mudahan ikam jadi urang barataan lah, jadi urang nang mewarisi Rasulullah. Nah, sampai ke akhirat, mama ikam, abah ikam, nini ikam, keluarga kita, ikam baca Yasin tiap malam. Tiap malam baca Yasin, kaya apa ikam? Kaya bah bercahaya tuh pang kubur sudah. Nah, kakak ikam doktor, kakak ikam seikungnya tentara, seikungnya perampok. Misalnya tuh, ikam alim, nah ikam nih cukup aja dah mewakili barataan sudah. Nah, tapi insya Allah kakak ikam baik barataan insya Allah. Terus, nah, jadi itu jar Nabi Musa, jadi aku menangis. Yaz'amu banu Israila anni akramu bani Adam 'alallah. Menyangka oleh bubuhan Bani Israel bahwa aku ini lebih mulia atau paling mulia daripada anak Adam di sisi Allah Ta'ala. Dikira buhan Bani Israel, aku nih paling harat sudah. Wa hadza rajulun min bani Adam. Ini tuh Nabi Muhammad, haza maksudnya rajulun, ya Nabi Muhammad. Min bani Adam khalafani fid dunya, tadudi daripada aku di dalam dunia. Wa ana fi ukhra. Nah, dan aku, ujar Nabi Musa, sakalinya di akhirat tadudi. Padahal si Nabi Muhammad itu di dalam dunia tadudi daripada aku. Khalafan itu di belakangku. Inya lahir tadudi. Sakalinya di akhirat, wa ana fi ukhra. Aku sakalinya nang tadudi di akhirat. Tadahulu Nabi Muhammad. Pintu surga kada bakalan dibuka kecuali Nabi Muhammad dan umatnya badahulu masuk, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi kita sakaratul maut, malaikat Izrail datang, malaikat Jibril menangis. Ujar Nabi, sudah dicabut roh. Ujar Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, berikan kabar gembira kepadaku, supaya aku senang ketika meninggal dunia." Jadi ujar malaikat Jibril, "Ya Muhammad, tuh di atas langit sudah basusun bidadari, surga sudah dihiasi gasan ikam sudah, tinggal masuk sudah." "Alhamdulillah," jar Nabi. "Tapi itu gasan aku," jar Nabi. "Gasan umatku pang napa?" Oh, jar Tuhan, "Hai Jibril, padahakan lawan Nabi Muhammad bahwasanya surga kada pacangan dibuka melainkan ikam dan umat ikam badahulu masuk surga." "Alhamdulillah," jar Nabi. Jadi jar Nabi Musa napa? Padahal nang ini nih, Nabi Muhammad ini khalafani fid dunya, tadudi pada aku di dunia. Tapi ternyata wa ana fi ukhra, pas di akhirat aku nang tadudi. Nabi Muhammad badahulu, bukan hanya Nabi Muhammad, tapi umatnya jua. Mudahan kita termasuk nang mairingi Rasulullah tadahulu masuk surga. Nah, tapi baik-baik, bujur sekolah, sembahyang. Nah, beda orang beilmu tu lawan kada. Kalau orang kada beilmu, kada sekolah pesantren, sembahyang zuhur setengah 5, ya terserah inya aja. Tapi kalau ikam, ikam ini orang nang beilmu, insya Allah mewarisi Rasulullah. Ya lah, nang kita baca, qala Rasulullah, qala Allahu Ta'ala, qala Imam Nawawi, qala Imam Ghazali. Wah, Imam Ghazali, Imam Sayuti, Imam Nawawi, imam ulama-ulama, wali-wali barataan nang dibaca. Manyambat ngarannya tu haja turun rahmat. Ikam manyambat ngaran ulama tu lah turun rahmat. Ikam disayangi Tuhan. Ayo, kaya apa mulianya hidup ikam? Ternyata orang sambahyang kada sembahyang. Urang sakulah kada sakulah, padahal ikam badiam di gudangnya ilmu, Darul Ilmi. Itu ikam Darul tu lah, gudangnya ilmu. Mudahan ikam alim barataan lah. Ustadz ni walaupun kaitu-kaitu tapi tetap mandoakan. Insya Allah mudahan alim barataan tu ja dah. Kalau rancak didoakan, insya Allah tu ya, kada kelas 1, kelas 2, kada kelas 2, kelas 3 kena baiknya. Falau annahu fi nafsihi lam ubali walakin maha ummatuhu. Seandainya jar Nabi Musa, annahu, annahu Nabi Muhammad nih lah, fi nafsihi, pada dirinya sendiri. Lam ubali, kada papa aku. Aku kada peduli. Jakanya inya haja masuk surga surangan badahulu, ayo kada papa aku. Tapi nang maulah aku sedih, nang maulah aku nih, napa ya, nih menangis. Walakin ma'ahu ummatuhu. Tetapi bersamanya umatnya. Inya nih masuk surga bebawaan. Nabi Muhammad ini masuk surga kada hakun kecuali umatnya masuk barataan dahulu. Itu nang jadi Musa maulah aku cemburu, nang maulah aku nih, masya Allah, nangis aku jar Nabi Musa, padahal aku tadahulu, tatuha pada inya. Sakalinya di surga, di akhirat, tadahulu tulakan. Amun inya ha surangan masuk surga, kada papa. Tapi ini kada, walakin ma'ahu ummatuhu. Inya mambawai umatnya. Sampai Nabi kita tu lah jar, disiapakan sudah kursi-kursi nang mimbar-mimbar nih. Para nabi-nabi berangkat babuatan. Uma nabi babuatan nah, maka hari kiamat nih marah. Allah Ta'ala lagi marah. Pokoknya jar Tuhan, Siapa nang salah, kana sanksi. Siapa haja nang dahulu nakal, kana sanksi. Takutanan barataan urang. Nah, sakalinya Nabi Muhammad, "Ayo berangkat." Kursi kosong lagi, siapa nih? Ih, sakalinya Nabi Muhammad kadada. Dipariksa Nabi Muhammad ka mana? Sakalinya ka pinggir naraka. Mancari-cari, kalu-kalu ada umatnya. Nah, tiga tempat jar. Ujar Nabi kita tu lah, Sayyidina Anas bin Malik batakun, "Ya Rasulullah, kaina di hari kiamat, mun ulun mancari pian, pian di mana?" Jadi jar Nabi, "Cari aku di tiga tempat. Pasti aku ada di situ sudah." Pertama, di timbangan. Waktu urang batimbang. Lain timbang bawang, lain. Waktu batimbang amal. Unda ada di situ, jar Nabi. Aku ada di situ. Nah, kalau-kalau ada umatnya nih nah, kadada bisi amal, Nabi mahadang. Jadi ada jar urang nih, kada suah beamal. Timbangan ini kebaikan misalnya lah, ini kejahatan. Nah, berarti barat mana nih? Berarti barat kejahatan. Tapi Nabi ada di situ. Jar Nabi sekali lagi. Jar malaikat, sekali lagi tetap ai barat sebelah kanan kiri jua. Timbang lagi jar Nabi sekali lagi. Drak jar. Iya pulang. Tapi Nabi ada. Jar Nabi kita, adalah anu lah, suah sembahyang lah. Suah lah pangajian lah. Kada suah. Nah, amin ya nih. Suah lah ikam basalawat lawan aku lah. Sakali jar. Urang bamaulitan, sidin lewat. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Sakalinya baucap, Allahumma salli wa sallim alaih. Nah, jar Nabi, ya sudah. Nih. Timbang sekali lagi jar Nabi. Timbang ai. Diandakin Nabi salendang Nabi di sebelah kanan. Nah, drak jar baratan. Bah, jar malaikat, napa nih? Jadi jar Tuhan, biarkan aja apa nang dilaksanakan Muhammad, apa nang digawinya, biarkan aja. Nah, mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, di waktu batimbang. Nang kadua jar Nabi, cari aku di atas jambatan Siratal Mustaqim. Waktu menyeberang, aku ada di situ kena. Kalau ada nang gugur, kalau ada macam-macam. Nah, alhamdulillah. Jadi di tempat-tempat rawan, di tempat-tempat urang banyak nang gugur masuk neraka, di situ Nabi mahadang. Masya Allah. Nang kasayang, nang kasian tu lah. Pas Nabinya rahat di jambatan Mustaqim, kita rahat batimbang. Nah. Masya Allah. Tuh, Nabi manjagai umat. Nang katiga jar Nabi, cari aku di talagaku. Tapi talaga tu sudah nyebrang sudah. Aku kada di waktu batimbang di atas jambatan Siratal Mustaqim atau di talagaku, aku ada tuh di situ. Nah, mun sudah di talaga tu selamat sudah itu. Nah, itu. Nah, dikira amun kada habis masuk surga barataan, hanyar Nabi senang. Habis kah sudah? Kadada lagi sudah nang masuk nerakanya. Nabi masuk lagi sudah. Sakalinya ada jar nang disembunyikan Allah Ta'ala. Ya Muhammad, langsung Nabi kita keluar daripada surga. Mana suaranya ya Muhammad tadi itu? Allah, bangkit jar Nabi kita. Hah? Itu urang nang terakhir masuk surga tu. Urang nang terakhir masuk surga sudah ribuan tahun sudah dalam surga. Sakalinya ada lagi saikung dua ikung lagi di situ. Nah, mudahan kita selamat dunia akhirat barataan. Nah, itulah jadi jar Nabi Musa, aku manangis. Kemudian summa sa'ida ila samai sabi. Wallahu alam. Kita membaca salawat sedikit barang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. qasdi ziyarah lil imamil muazzam. Muhammad habibal kulli hamizi mara ya tabibal qulubil qasiyah kal hijarah. Qad qasadna himakum. Hayya, hayya bi dharahi laha hillaha fuqu jami'a siyara. Sirakum qad sara fil karqul jihara wa antum ahlul mawaddah dhukhrul اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Ta'ala, mama abah kita diberikan sehat, guru-guru kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita barataan diberkahi oleh Allah Ta'ala dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.